Acá está un poquito negro porque estoy en mi habitación. No miren esto, no. Se lo explico. Bueno, hoy vamos a hacer slime escondida de mis padres. Sé que ya pasó de moda, pero igual. Bueno, los ingredientes van a ser un tachito donde poner las cosas. Yo voy a utilizar esta que son de Chopkins. Algo para revolver. Agua caliente. O acá voy a hacer la mezcla. Agua caliente. Bórax. Que es bórax. Algo para revolver. Y pegamento. Ay, me esperan acá. Me olvidé algo. Me olvidé el agua. Estoy acá. Bueno, y para que miren, vamos a estar haciendo este slime. Bueno, perdón. Vamos a estar haciendo este slime que es muy estirable. ¿Ven? Lo muestro en las luces. Este es muy estirable. Bueno, a este lo vamos a hacer blanco, pero no creo que me salga tan bien. Bueno, lo que vamos a hacer es acá en el solcito ponerle el pegamento. No sale. Sale poco. Salió una gota nomás, amigos. Es el mismo pegamento, me tengo que comprar uno bastante. Yo creo que con esto ya es suficiente porque no tengo nada, está vacío. ¿Está? Acá se ve mejor. No. Acá. No. Acá. Bueno, no tiene nada. Estaba completamente vacío. Bueno, ahí está. Le vamos a agregar un poquitito de agua. Un poquito más, poco a poco. Tengo miedo si le agrego mucho. Y lo vamos a mezclar. Como que esto tiene hoyos. Tiene que estar bien, pero bien mezclado el agua con el... Pasó de moda, ¿no? Esto le escondida de mis padres. Ay, estoy en un rincón bien... Que me vean. Bueno. Lo tenemos bien mezclado. Le vamos a ir echando. Vamos a echar el agua con bórax. El agua caliente con bórax. Ahí. Y lo vamos a mezclar. Lo tenemos que mezclar bien. Ahí le echo mucho bórax. Bueno. Sé que no se ve muy bien mi cara, pero la parte, más o menos así, la parte, como que... A ver, enciendo la luz. Ahí se ve mejor, ¿no? Sí. Porque no le hacía... Bueno, vamos a mezclar súper. Bueno, y también el coso lo tenemos que ir mezclando. Se me cayó. Bueno, esto ya está bien mezclado. Y le vamos a ir echando poco a poco el agua con bórax. Se la he hecho a cuchara porque tengo un re miedo. Y van a ir viendo. Yo le echo este. Bueno. Mientras más bórax en coso le echen, más estirable se va a hacer su slime. Yo les digo que se va a hacer más estirable. También le pueden agregar más el agua con bórax. Está mojando todo.
me quedó todo blanco. Porque yo no le puse colorante. Me salió súper mal. Bueno, pero por lo menos ya me salió algo, ¿no? Bueno. Algo es algo. Bueno, ahí me ve mejor, ¿bien? Bueno, este es nuestro slime de hoy. Suscríbanse, déjenme un like. Suscríbanse, activen la campanita, compartan, denle me gusta y déjenme en los comentarios si les funciona esta receta. Bye. También les voy a enseñar a hacer globos antiestrés. ¡Ay! Muñecos antiestrés, que son así, menos. Es re famoso. Es muy fácil de hacer, pero yo no podía hacer tanto porque como que, ven, acá tienen mucho huequito, entonces se va ahí mezclando. Uy, no sé para qué me pare. Y bueno, espero que les guste mucho este video. No se olviden, como les dije, bueno. Y si quieren que salga un fluffy a un crunchy, le van a agregar espuma de afeitar. Bueno, hoy en el mismo día vamos a hacer globos anti-estrés, ¿sí? Así que no olviden de ver ese video. Bye.